Unsorong katuoangki. Unnanga' masemi sia pa'kaboro'Mi. Mangandokan mati', o mala'bi'Mi. Tarimami Puang, tu mintu' atangki. Tarimami Puang, tu mintu' sarro budangki. Angga pa'purian sia pangandokki. Tang sipatukan usa-usangki. Belanna buda tu kasalangki. Apa tontongki pudi ussangami Puang, inangkamu Puang, oto'na katuoan, merumbikan Puang, tanding kalimana, ditontong sanggeran katonganan. Dikit malakan Puang, sia ala maseka, angki tontong mantandang kapatonganangki, parannukan Puang, untayu kasemi, lan mintu' anggan katuoangki. Angga pa'purian sia pangandokki. Tang sipatukan usa-usangami, belanna buda tu kasalangki. Apa tontongki pudi ussangami Puang, inangkamu Puang, oto'na katuoan, merumbikan Puang, tanding kalimana, ditontong sanggeran katonganan. Dikit malakan Puang, sia ala maseka, angki tontong mantandang kapatonganangki, parannukan Puang, untayu kasemi, lan mintu' anggan katuoangki. Dikit malakan Puang, sia ala maseka, angki tontong mantandang kapatonganangki, parannukan Puang, untayu kasemi, lan mintu' anggan katuoangki. Dicoba pi saba' anu. Anu penerbangan kain dete jadi. Inde ti bisa na tembus sama pakai anu. Oh, mabela lulang Allah. Sirondong itu dona mi tu pa'kapurusan tu pissan tena la. Iyo. Oh, na terakhir na mo do to. Tulang ada mo do to na la. Iya, mete. Iyo. Langanna tu to pa'kapurusan mo do tu. Oh, iya to, tu nanu jo. Dona tong allu na anu, pa'kapurusan. Dona lu. To men kanitena do te. To solalan do me yo. Eh? Na do yamo na ni batu do tu siti do tu kantara mango. To anu na do lalan na do me yo. Wah, wartawan merokok kate. Sedang mau potong-potong pual ke tak melase. Sene ini te sami sule rolo e kampung kuku, tau dulu kan banjir sambali. Pira siamo to na tesse tu, Om John? 9.30. Dah, kau tu. Pak, minum, Pak. Oh, iya, iya, Nduk. Makasih. Selamat pagi, Pak Bupati. Selamat pagi. Iya, kasihan ini warganya, Pak Bupati. Ya, ya, ya. Ini bencana jadi. Iya, bencana alam. Bencana alam. Sama itu. Lendu' ni tu lo' kukua, ro kodo kodo mite. Kota emo kuan sa. 2,5 meter tas ulang mai, jadi harus di-grader di tempat Bupati bilang. Ya. Hati-hati sekali coba penahannya saja untuk kekuatan juga. Ah, luar biasa. Halo, diperhatikan, Ibu. Dekat komian anak Indo, iya. Ini bumbunya, tinggal dipanaskan ya. Lo, Komandan. Wah, dari tadi. Iya, saya di sana.